Уӕрӕсейы райдыдтой ӕвзарын пъӕлицӕйы хуыздӕр ӕххӕстбарджын минӕвары. Ӕрвылазон конкурс Адӕмон пъӕлицӕйаг 2019-ӕм аразынц Мидхъуыддӕгты министрады хъӕппӕрисӕй. Нӕ республикӕйы цӕрджыты бон у раттын сӕ хъӕлӕс архайджытӕй иуыл. Уый та у, нӕ конкурсы республикон къӕпхӕны чи фӕуӕлахиз, уый. Ӕппӕты фылдӕр хъӕлӕстӕ ӕрӕмбырд кодта Мӕздӕджы районы участковый. Ныр та Цӕгат Ирыстоны кад хъахъхъӕндзӕн конкурсы кӕронбӕттӕн къӕпхӕны. Кӕм ис хъӕлӕс кӕнын адӕмон пъӕлицӕйагыл, уый уын радзурдзӕн, радзурдзыстӕм нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Адӕмон участковый» Цӕгат Ирыстонӕй архайдзӕн Мӕздӕджы районы пъӕлицӕйы хайад участокмӕ хӕстбарджын цӕстдарӕг Джелыты Радик. Пъӕлицӕйаджы дӕсныйад Джелыты бинонтӕм у кадджын. Барадхъахъхъӕнӕн куыст Радикӕн кодта йӕ фыд, фыдыфсымӕр, йе фсымӕр. Иууылдӕр систы разамонджытӕ. Стараюсь прийти на помощь каждому, кто Фӕфӕнды мӕ алкӕмӕ дӕр ӕххуысы къух бадарын. Хъуыды кӕнын, мӕ фыды формӕ фыццаг хатт мӕхиуыл куы рбакодтон, уый. Уӕд, фондзаздзыд лӕппуйӕ зыдтон, мӕнӕн дӕр ахӕм формӕ кӕй уыдзӕн ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады кӕй кусдзынӕн. Адӕмы ӕдасдзинад хъахъхъӕнын мӕ фӕндыд мӕ сабибонтӕй. Радик куыд зӕгъы, афтӕмӕй уый у ӕппӕтӕй стырдӕр ӕмӕ ахадгӕдӕр куыст. Кӕд арӕх адӕмимӕ кусын ӕнцон нӕу, уӕддӕр Мӕздӕджы районы арӕхсы алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕндаг ссарын. Адӕмон участковый архайы йӕ участочы барадхӕлдтытӕ ма руадзыныл. Хаттӕй-хатт афтӕ рауайы, ӕмӕ йӕ бӕрны цы административон участок ис, уым ӕргъайкӕсаг ӕнӕзакъонӕй чи ахсы, уыдонимӕ тох кӕнын. Боремся с нарушителями и Нӕ сӕйраг хӕс у, Терчы дон цы биологон ӕвӕрӕнтӕй хъӕздыг у, уыдон бахъахъхъӕнын. Тох кӕнӕм кӕсагахсджытимӕ, байсӕм сын сӕ электрон ӕнгуыртӕ. Ӕргъай кӕсаг у сырх чиныгмӕ хаст. Адӕм ӕрдзӕн хӕссынц стыр зиан, кӕсаг иууылдӕр фӕцагъды вӕййы. Ӕз ӕрдз бирӕ уарзын, мӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ дӕр арвитын ӕрдзы хъӕбысы. Кӕд кӕсаг фӕахсӕм, уӕддӕр ахӕм ӕбуалгъ хуызы нӕ. Йӕ хорз куысты тыххӕй Джелыты Радик ӕрвыст ӕрцыд ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Хайад адӕмон пъӕлицӕйагмӕ». Йӕ бӕрны чи ис, уыцы бынӕттон цӕрджытӕ пъӕлицӕйы капитаны куыстӕй разы сты. Мӕздӕджы районы цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Джелыты Радик конкурсы финалмӕ кӕй рацӕудзӕн, ууыл дызӕрдыг дӕр нӕ кодтой. Ныр та сӕ ныфс ис, ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы дӕр кӕй фӕуӕлахиз уыдзӕн, уымӕй. Фыццаджыдӕр йӕ ныхасӕн у хицау. Зӕгъӕм, исты курдиат мӕм фӕзынд, уӕд мын цы бонмӕ зӕгъа, уыцы боны мгъуыдмӕ, хатгай та раздӕр, мӕ фарста лыггонд ӕрцӕуы. Парень серьезный. Алы куыст дӕр ӕххӕст кӕны кӕронмӕ, бӕрнон куыст ын кӕй у, уый хорз ӕмбары. Зӕрдӕхӕлар адӕймаг у, фӕлмӕн ныхасӕй фӕндаг ссардзӕн хистӕртӕм дӕр ӕмӕ кӕстӕртӕм. Участковым как он. Ахӕм адӕмон участковый у фӕзминаг, цы ныхас ын бабар кӕнай, уый ӕнӕдзуаппӕй нӕ ныууадздзӕн. Адӕмон пъӕлицӕйагӕн онлайн хъӕлӕс раттыны бар уыдзӕн газет «Комсомольская правда»-йы сайты. Хъӕлӕс кӕныны фадат уыдзӕн фыццӕгӕм ноябрӕй фарӕстӕм ноябрмӕ. Кадджын мадзалы сӕйраг приз чи рамбулдзӕн, уый та сбӕрӕг уыдзӕн фынддӕсӕм ноябры, адӕмон пъӕлицӕйӕгты профессионалон бӕрӕгбоны хӕдразмӕ. Брытъиаты Феликс, ахӕм хабӕрттӕ.